Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Babak kedua, golongan kalah. Satu juga. Ini baunya Bapak Misnawi lengser. Nomor 8. Meteor. Iyâ la, jârèya sè nomer 8. Jârèya sè nomer 8. 13. Kiang Santang. Bintang Mancenet dari Kaluang. Full B, golongan kalah. 17, Super Jos. Ocos, Ocol kadhibi'. Bulekor. Nomor 28. 28, yâ, Ocol kadhibi'. Babak kedua, golongan kalah, kotak C. 34. Super Jos. Super Jos. 38. Lapindo Junior. Buah pangkal biasa di. Kèng coman kulkas sè bâri'ân mennang. Coba padâ, coba rata lagi. Ca'na panitia. 45. Jhâ' kennengngè adâ' juri rapa. Jhâ' kennengngè orèng adâ' juri. Tèngghu ta' èpakala ongghu. Èpakala ongghu mon sè. Bilâ èpakala ongghu mon sè mèra. Allah. Arapa?